Dobra robota. Ale kto wygrał wyścig? Nie wygrałem. Nie wygrałem. Pozwólcie, że coś sprawdzę. Stewart, możesz sprawdzić, czy nie spaliłem? Nie spaliłeś, sprawdzałem. Chcę jeszcze raz. Powiem ci coś sam. Kiedy prowadziłem tego Urusa, nie robił żadnych głupot. Startował dobrze. Całkiem mi się podobało. Czy to był dobry start dla ciebie?